Apo namo udang-udang anak STM ni? Eh, lah pukua barapo lai, ya Allah. Eh, cuma tu ni lah borak tu. Apo ni? Borak. Pakai kacamato sepi baliak ni. Eh, ujan lagi, guys. Oi, Gek. Ngapo tu, Gek? Ai, kua manjomu deh nak. Boleh nyo nombor mau tanyo je ni. Masuak lu. Eh, di mano dio? Eh, ko, ha, dari kantua. Eh, iyo. Tapi ambo buek janji ka Gek. Eh, iyo, den potang den tanyo juo itu. Ha. Anu, dusun tak tibo-tibo, cik. Engkau lah mati ke? Oh, lu, eh, Gek, dah. Itu banyak, mandata banyak. Eh, beko. Ha, mandata banyak. Lapor ni dusun deh. Kayo dek corona-corona, mano dapek dusun. Mudah-mudahan tompek awak lah, dak lah. Amin. Mudah-mudahan ni dak. Samo-samo kito pinta nyo. Potang bisuak ka? Ha. Ka tes-tes swab wah. Swab wah apo? Oh, tes-tes buat untuk corona. Oh, bates. Ah, yo, di Telowi ko banyak. Eh, beko. Banyak apo? Banyak mantes, eh. Oh, mantes, eh. Ah, awak masih zona hijau. Mantap. Ah? Masih zona hijau. Hijau? Yo, mantap. Ah, jadi nan tu ko apo? Ah, itu nan ka ambo sampaian tadi, Gek. Soal BLT potong tu, nan ambo janji. Lah ambo bukak-bukak kiro data-data urang ko. Kiro bini Gek ko urang kayo kiro. Urang kayo apo? Bapiti banyak ko di apo? Mano? Di balai. Balai? Ya. Ah, tu dapek lah. Ah, kalau manuruik prosedur tu ndak dapek. Iko ko untuk urang yang tak mampu. Ah, bantuan iko ko. Eh, tapi apo utang lah sobek macam tu. Lain tu den dapek lagi, lagi satu tak. Ya, itu operasional tang. Operasional, eh? Ah, ya, operasional. Dia, nah, apo, tu? Apo tang ko dak joleh raso bini Gek ko urang kayo ro, bapiti. Ah, lai bisa dapek Gek nyo. Ah, apo caro? Ayo harus jomblo Gek, coren bini Gek lu. Eh, pantang, eh? Itu ambo yo, Gek. Itu caro takkan. Ah. Tak ado salamaik tu bini esok tu, eh. Ambo, eh. Dah itu, lu nolak lu, Mai. Buat apo dek Gek ni? Eh, buat apo caro? Dek den kok lai ka marato, urang ko sado dapek. Ai, iyo rancak juo itu nah, dak, kalau manuruik den eh. Nan patuik baru dapek. Ha, nan ndak patuik tu dak dapek, Gek. Urang nan lain banyak nan labiah mambutuahkan awak. Ah, iyo, bitu. Gek lai sege, tapi tu Honda yo, Gek. Eh, cuman itu lagi, Gek. Den, iyo, kok sukses iyo tun Honda. Tun Honda, eh. Masih tun tinggi. Ah, iyo, ado nan sakik ati dusun lah. Potang ni nanti 24 jam, mula nak 4 hari. Ai, dak umur. Kiro dak baiak. Nak mati pitih ni ka den timo, ado nan ka mangano dek. Edan. Agiah lah ka urang nan labiah mambutuahkan. Nah, tu lah. Men, itu pitih tang ni dak kalau ni. Yang mano dek, Gek? Eh, yang pitih tang dak baliak lah. Nah, itu yang mau kira ajo, Gek. Basokek ajo lah ka dusun lah, Gek. Iyolah, baitu. Ah, tu, kau lah ikhlas, Gek, kau? Ayo, pailah, pailah. Ha. Baitu. Ayolah, memang mau ambo, Gek, ambo ke sana, Gek. Iyolah, iyolah. Ah, assalamualaikum, Gek. Waalaikumsalam. Alah. Dusun ko panjang. Entahlah, kok dia cawik dan dari rumah. Ada mandi leh. Pusing kapi lah. Mai, eh, kunci pintu. Mai. Mai. Oi, yo, mari lu. Apo? Mari. Kinyak lah copek, kinyak duduk. Duduk manis. Ah. Dari mano ajo, Buyuang? Dari pemain. Pemain. Hari apo kini yo? Hari Rabu. Apo patang hari apo? Hari Minggu. Ah, kok namo nah. Pemain ka mano emang, eh? Tigo hari dak baliak-baliak. Pemain jo kawan. Eh, dak pandai mangecek doh pemain tu. Lai, lai nyobik ka mamak, eh. Mamak mano? Mamak mano le? Mamak Malkita mah. Apo namo? Malika. Malika. Lai nyobik tang pai. Kalau lai mangecek Ari, indak mungkin inyo mancari-cari Ari doh, sapanjang jalan ko gilo mancari-cari ajo, eh. Apo le? Apo le, apo ko? Tu mamak Ari tu. Mangecek kinyo ko poi-poi tu. Inyo pokak. Aponyo? Lai pokaknyo basoben pai main lu je. Oi, Ari. Ha. Mak, amai kecek mano ka Ari, dik? Mamak tu pokak sajak lahia. Jak kenek lai. Jak kenek lai. Apo dek omong amai je nyo? Cinta. Tak bongi amai ka Ari. Betul. Masih bongi amai ka Ari. Udah, sabananyo amai dak ado doh. Amai dak sayang ka Ari sabananyo, eh. Dek perhatian ka Ari. Dek pado baheboh jo mamak tu. Tahu lah macam mamak tu. Sapanjang jalan ko inyo, alah ka ruang-ruang nyo. Jadi sabik urang. Ah, jadi masalah Ari. Pai jo cewek lo. Hah? Di siapo? Cewek. Ih, tu dia dek amai mandonga nah. Iyolah. Lah kawan aku. Alah, kawan. Jadi cewek mano? Anak SMK. Bacewek Ari jinyo? Alun lai. Alun lai? Masih dokek-dokek ajo lu. Ado namo tu. Ah, iyo. Den, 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 den. Kamek lo kan. Ah. Anak Sungai Rumbai. Anak Rambai? Sungai Rumbai, Rumbai, Rumbai. Rumbai. Yo, dak Rambai dah. Arah-arah kama. Arah-arah mudiak nah. Ah, agak-agak lu. Gitu. Adiak, ancaknyo, kameknyo, manisnyo. Kamek. Den, den, den. Atu ka mano ajo baboknyo? Pai ka kafe. Eh, apo tu? Tampek minum-minum tu ah, minum kopi. Kodai. Kodai. Ah, tu, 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 tu. Yo, dek mako pulang, pitih lah abih. Dek lah abih ajo pitih, ka mano ni? Mintak ka mamak 2.000 lagi. 2.000? Eh, ambo bali gulo-gulo, eh. Bak boleh tu, utang-utang urang lu. Ya Allah. Tega amai caliak Ari bacewek-cewek. Dak, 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 dak tega amai tu, dak mungkin amai tu doh, dak jiwa amai tu doh, dak bisa amai tu doh mandonga doh Ari. Apo caro? Tolong-tolonglah Ari, ciek ah. Apo paralu dek Ari? Bapo ado ti amai lah, Ari urang dek tu nyo. Untuak bacewek kan? Ah, cocok. Pasti bacewek ko, ah? Pasti. Adil ko, ah? Adil. Bacewek? Bacewek. Kalian nak gaya amai? Ko bukan mau lolah, mai, ah. Amai setuju, amai. Ko, mai, ah. Bali Honda, bali gulo-gulo kan, bali aia kan. Kalau amai asali bacewek, Ari, dan tahu Ari, nasi ngenek tu, ha? Amai support. Ah, tu cocok tu. Nah, nonton. Mano lo latak TV, mano? Rancak lo dompet, eh. Eh, Steril ini. Eh, ko lai ndak agiah dek mak ko? Awak je baru tahu. Ha, mantap. Nah, oh. Suak nah. Nah. Suak, suak dalam ko. Nah. Nah, jan babunyi. Nah. Ah, ingat apo, jan? Jan babunyi. Babunyi. Eh. Eh, kau, kau. Iyo, Da. Iya, iya. Iya, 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 Da. Iya, iya. Inyak lalu. Mak Pakak jago, Mak Pakak lah jago. Baliak lah, Mak Pakak lah jago. Oh. Rumah. Ai, lah pagi lagi, eh. Moga. Kangen, kangen. Ang kan pai deh. Ah, kita nunggu, nunggu masuk WC tu. Siapo manelepon bakari? Andi, di mana tu mau kita tunggu? Besok. Sekarang? Enggak. Iya. Oi, musang jantan. Mangapo ang? Jan masuk lolok lah, nanti bontu ngecek-ngecek, siapo ngecek? Hah? Ang, togang. Apo lai? Ha, ha. Di mano ang? Bu, lolok, ah. Aja mau dibawok tatampiak tu, Jang. Duduak, Jang. Ang bimpik ujan tuang tu, kan. Apo? Di mano ang? Lolok. Lolok ang ngecek-ngecek. Lah tigo hari dah lolok siko. Lolok, lolok. Lolok nyang ado baliak potang. Iyo, lolok. Oh, dia nak pakai jamban nang ngecek, kok siapo nang ngecek-ngecek tu kan? Di mano ang? Oi, di mano ang? Di pemain, pemain. Bisuak lah, bisuak lolok. Ajan ngecek den, jan lah indong krang, duduak ang. Duduak ang den. Ang samo ngecek ang, indong krang. Apo ya? Dak jolek den jam barapo, ang nelpon-nelpon, nak siapo nelpon. Ka mano ang potang? Ko nelpon bos baru, nelpon bos baru. Jan bos baru iko ang. Di mano ang di ko? Di ka mano ang potang? Pemain, pemain. Pemain, pemain jenjang. Sampai lah lolok mak dah lah. Beko jago amai ko. Eh, ambiang lu dak talak-talak di apo tu? Nah, tu, bapo kini lai? Di mano ang bongi, bongi ajo. Di mano ang, apo hari ang tak baliak? Oi, mak pucung jolen, oi. Jolen ajo, jan pakai caro. Ah, di mano ang? Poi main, bukan main-main. Kawan. Dibawa pulang. Sampai sangko teh? Ngapo sangko tu? Pemain tadi. Tigo hari pemain. Anak seni lah, Mbak. Iyolah, mah, beko lah, lok. Beko lah, lai, beko, beko pagi. Beko lolok lah. Ngantuak jam barapo ko, ha. Ang jak tadi ang tanyo ko, den nak jadi kejam. Den nak ngomong. Ang, den nak nenggang urang. Iyo, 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 lah, lah, lah. Minta maaf, minta maaf, minta maaf. Den gui dagu ang tu. Oke, minta maaf. Mak, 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 oh, yang udah nak jadi kejam den bilang. Ya, iyalah, saya ada orang tadi. Halo. Halo. Iya, ada orang tadi. Payah kalau nak kena 63 ke, nak tahu balik ni. Dia apa? Anggan pe je, den. Hah? Antuin je, den. Lupakan semua rasa yang ada, yang membuat aku.